Iifm News. Iifm News. Iifm News. Sports. Ang pada nga inlepas si twice to beat advantage ti quarterfinal city sister team nga Barangay Ginebra ken San Miguel Beer iti nagsina nga Iifm dagitoy iti PBA Philippine Cup tapno makastrike iti semifinals iti laing kalman ni Ninoy Aquino Stadium. Imuna nakala ti ticket ti Beermen kalpasan nga ilang paso ti defending champion Meralco Bulls iti score 108-97. Dahito yun ti may kasangapulo nga semifinals appearance ti SMB tinaudi nga sangapulo ket maysa nga Philippine Cup. Best player ni Rodney Brondial nga kimamada di 13 points ken 12 rebounds. Kabayatan na inlepas met ti Barangay Ginebra iti kampanya dagitoy kontra Converge Fiber Xers iti score 88-80. Bimida iti pangabak ni RJ Abarrientos nga mi-score iti 21 points. Bayat nga 19 points, 13 rebounds ken 3 blocks si Japet Aguilar. Agsango ti Barangay Ginebra ken San Miguel Beermen iti semifinals kas rematch iti Governor's Cup. Sumangaw iti mga bakmet iti Grand Slam chasing Talk and Text, Magnolia, NLEX, Can Rain or Shine. Para iti Iifm Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. Iifm News. Iifm News. Iifm News. Sports.